Na pd sa kano shurutul qabul ul amalu salih, na mabaloy taw sa mukhlis, na ndo makaayon so galbk in kano pinggalbk o Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndo skaniyan anto mu'min skaniyan. Mu'min skaniyan, atawa ka Muslim skaniyan. Oway, kapiya i kapiya na galbk a taw amay ka rk na Muslim, na di pmbasan o Allah subhanahu wa ta'ala. So shurutu la ilaha illallah, na importante a ba na kasabotan a taw kagiya na niya bo ba i kalima, binedtowan sa dowa kalimatu shahada, niya ba i kalimatain, na niya bo ba i kalima na anda i kaontol a taw lon sa kano oriyan o sakaral mawt in, na dakhala jannah. Ogaid na di mapakay a di pangagiyan, kagiya na apiya man langagan ka so la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah, amay ka da ngka makowa so sarat, ha? Na di ngka ba ini kaontol. Di kaontol ini. Oway, sarta na di ipaontol o Allahu Ta'ala ska. Kagiya na da a so sarat. Na tanodan. Ka ngii kadakl a manga taw i naoma skaniyan a sakaratul maut. Aya pd on a sakaratul maut, ngii kapitas iyan, aya on anto si badan, da pn makapitas. Pphayar na bnar. Ka pphagazm on sa maya sabot ka man. Ha? Oway na di makasabot. Na aya kasakit i ginawa niyan, pphasabot a. Tig iyan a ka di ngka na bo na maontol matowa ka na bo na. Ha? Kagiya nanto ba, si malig ka tig iyan pila dn i la ilaha illallah bagontoln. Di nin katawan a adn shurut, ha? O kaontol sa la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah, lo kano ba'da sakaratul maut. Ha? Lo kano oriyan o sakaratul maut o taw. Nanto ba. Oto ba i maana nin so la ilaha illallah, na da dn salakaw a pzimba na bantang. Ha? Aya tabiya so Allah subhanahu wa ta'ala. Oway, importante a ba nin oto ba i bihaq anto. Oway, ka di kapakay sa maya da salakaw a pzimba na aya tabiya so Allah subhanahu wa ta'ala, noken. Pakandalbot i taw lo. Ha? Kalan so karakal a pzimban. Mbiya-mbiya sii klasi na pzimban. Ogaid a langon anto ba pzimban na da bantang lo, ha? A pzimban. Ha? Aya tabiya na so Allah subhanahu wa ta'ala. La ma'budu bihaqqin illallah. Taro ino a. Na. Kagiya na kamaito, na so la ilaha illallah na di matag maontol o taw. Aya tabiya na makowa nin so sarat. Adn sarat o kaontol o taw sa la ilaha illallah. Ikaisa na al-yaqin. Al-yaqin. Aya pd tano na yaqin, na mibnad so paninindagan o taw. Ha? Mibnad dn so paninindagan o taw. Ha? Sa aya ini maana anto ron ba, da dn a bnl. Mibnad dn lo kano pamosongan ini, da dn a bnl salakaw a pzimban a bantang, aya tabiya na so Allah subhanahu wa ta'ala. Sarta na pitharo o Allah subhanahu wa ta'ala. Ha? May bana. Fa'lam. Ha? Fa'lam annahu la ilaha illallah. Ha? Ilay na ba? Oway, tabo man oto aya dn ba i mona-mona na inisogo. Na fa'lam annahu la ilaha illallah. Paganay dn a bnl a inisogo sa taw na saboti ka ontayin so Allah subhanahu wa ta'ala. Ha? Na panon i katawan ngka sa kano Allah subhanahu wa ta'ala? Panon i katawan ngka sa da dn salakaw a pzimban aya tabiya so Allah subhanahu wa ta'ala? Pangagi ka. Pangagi ka. Pangagi ka. Oway. Kaisa pangagi ka. Kagiya na anto ba i pitharo na fa'lam. Pangagi ka. Niya maana tontai ka. Sabnar-bnar na da dn salakaw a pzimban a bantang aya tabiya na so Allah subhanahu wa ta'ala. Tayyib. Tomo ba anto lo kano usul, tlo timan, ma'rifatu Rabb. Na niya dn mona-mona a bnl, na kakilalan ka, pangagi ka i panon i kakilalan ka kano Allah subhanahu wa ta'ala. Ndaw ngka skaniyan makilala? Oway. Kaysa pagkiraan kano o Allahu Ta'ala na siya kano manga makhlukat. Lo sa kano pinamaloy nin. Ha? Na san ka ba sekanin katawan. Ha? Maya antaa ko na minaloy sa langit a da palaos, na giya kay ko. Na da pakaagaw niyan. Iya tabiya na so Allahu Ta'ala. Makiraan ka ba san sekanin. Kena da isa engineer na kaaga sa na plano. Ha? Miyangini ako na kapagagabi. Ha? Makiraan ka sa mo sekanin, maya pakaaga sa niyan na so Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngini a kapedjabang i senanga. Maya so Allahu Ta'ala i pepedjabang sanan. Ha? Makiraan ka sa mo sekanin kano langon o manga kaadn o Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na fa'lam annahu la ilaha illallah. Sabotan i da den salakaw a pedsimban, iya tabiya na so Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na panon i ped a kasabot lon? Ka ped a kasabot lon, na aden pedtalon a mafatihul ghaib. Mafatihul ghaib. Pakatarog ko bon den. Ngin pen so mafatihul ghaib? Ha? Ha? Ngin pen so mafatihul ghaib? Ana pangagiyan tano? Kaisa na la ya'lamu ma fi ghadin illallah. Niya maana na katawan angka sa mbo so Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lo sa kano manga mafatihul ghaib. Da den sa, da pakataw sa ngingana manggolawla na maga. Ha? Iya tabiya na so Allah Subhanahu wa Ta'ala. La ya'lamu ma fi ghadin illallah. Da pakataw sa ngingana ganggolawla na maga, iya tabiya so Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sa ngin i dalil iyan? Wa indahu mafatihul ghaib. Illa, ay, la ya'lamu illa hu. La ya'lamu illa hu. Ha? Ila akhirih. Ila akhir ayah. Ami karina bala kasabotan. Oway. Nando la ya'lamu, ha? Bi ayyi ardin tamut. Da man taw katawan iyan ndaw matay. Ndaw a lopa matabon a kapatay. Kani mapakay katawan angka i maya kadampoan kani matay ako. Kapiya maneng bayaran ka. Na di ka da mampo ro, katii nga kadiyaba. Ipapatay taw. Oto ba. Paganay a shurutu la ilaha illallah al-yaqin. Na aya maana na saboten den i sabenabenal a da den wajib a pedsimban, iya tabiya na so Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na. Al-ilmu pala. Al-ilmu number one. Oway, oway. Ina number two. Al-ilm. Na, okay. Okay, bani. Okay. Oway, al-ilm, sambiyan, sambiyan. Al-ilm. Kapangagi. Oway, topan ka? Al-yaqin. Al-yaqin. Na. Al-yaqin. Namba. Oway. Hatta ya'tiyakal yaqin. U'budullaha hatta ya'tiyakal yaqin. Oway. Oway. Satiman a dalil. Na. Ubud. Namba. Iyan iya pedtalon a yaqin taw. Na. Iyan i pamikiren. Iyan i papegkaslaan sa ginawa nin na so akhirat in. Iyan i pamagitongen sa masa i kapamagitongen on na so gay nin a maori. Ha? Niya ba i pagkointaan na benar. Wa bil akhirati hum yuqinun. So manga taw a mitakena so yaqin iran sa makipantag sa agama, ha, na ndo da den salakaw a pedsimban, iya tabiya so Allahu Ta'ala bo, na namba manga taw, tig o Allahu Ta'ala, na iyan iran pangointaan a gay niyan a maori. Maya makaoma ako sa gay niyan a kiyamat. Na nga goni manggolawla ko. Ha? Iyan iyan mambo pangointaan a so gay niyan a kiyamat. Ha? Satiman a ayatan, na tig o Allah Subhanahu wa Ta'ala, simba ka so Allahu Ta'ala sa taman a bibiyag ka pan. Ha, hatta ya'tiyakal yaqin. Taman a bibiyag ka pan, na simba ka so Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oway. Na, katelo. Ha? Al-ikhlas. Al-ikhlas. Ikatelo a shurut a kaontol a taw kano la ilaha illallah sii kano kapatay nin, na amay ka so taw oto ka na gikhlas sekanin. Na gikhlas sekanin sa kinatontay nin. Ha? Na montol in so la ilaha illallah kano oriyan o kapatay nin. Ha? Ka zarkal mawtin. Al-ikhlas. Na mobanto so Allahu Ta'ala, "Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahud-dina hunafa." Ha, lino. Wa ma hunafa. Oway. So Allahu Ta'ala, niyan ron ba i sinogo nin. Da man tig iyan sinogoan ko sekano. Aya tabiya na ndo kano makapagibada sa laki sa mukhlis. Oway. Sa ikhlas a bnar, aya niyan maana na langon a ibada. Ha? Langon o ibada na pagapasen sa mabaloy a mukhlis, mukhlis ka kano Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndoken? Ha? Namba, hadis ini, ha? Oway. Iyanto kinasogo o Allahu Ta'ala sa kapaikhlas sa kasimba sa rekanin, na ndo makaontong i taw sa masla a ontong. Ha, kagina so kapaikhlas, tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, na rekanin so ontong a masla. Tambo ba anto so Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa ma khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun." Aya maana na, katanodan o bonden. Ha? Makapakatanod kano bonden. Pwede ka on na kowan, ha? Pwede ka on na kowan a guest speaker. Ha? Ngaran manga programa. Oway, ngatagel kano bonden. Oto ba. Da inadenan o Allahu Ta'ala sa kano manga manosiya ago so manga jinn. Aya bo di tabiya na ndo siran mabaloy a makapagibadat kano langon o galebek iran. Ha, langon o manga galebekan iran. Ngin ba sii pedtalon a ibadah. Nginto ka, aya bo binaloyan o Allahu Ta'ala sa rekitano na ndo tano makapagibadat. Na ngin pedtalon a ibadah. Ma huwa al-ibadah? Al-ibadah huwa ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu min al-aqwal wal af'al zahira wal batinah. Ino to kay perimain ba? Masok ka na balinganan tano. So langon-langon. Ona pagokitan tano sa main, ya. Langon a pagokitan tano. Oway, oway. Oto ba? Iyanto pedtalon a ibadah. Na langon-langon a galebekan, na langon ko panggolima, ha? Na mabaloy a ibadah so Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sa iganat sa kadalo, minal aqwal. Iganat sa kadalo a mapiya, na simba ba inan so Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makadalo ka sa mapiya, na simba so Allahu Ta'ala. Makapanasbih ka, na simba so Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha? Langon-langon, langon ko panggolima. Na kabaloy simba so Allah Subhanahu wa Ta'ala, galebekan. Magijampan i masoon, ndo mapayag, asal kakaliniyan o Allah Subhanahu wa Ta'ala so galebekan angka, na anto ba galebek na simba ba ito so Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibadah ba ito. Simba ba ito so Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na nasisita, na maaden i langon anto ba sa mukhlis. Kagina ped sa shurutul qabulul amal, na al-ikhlas. Na ilayn ta. Kaisa, na al-ikhlas wa ngain. Ngain ped. Ha? Ikhlas wa, ha? Wa mutabi'atu ala Rasul sallallahu alaihi wasallam. Aya maana nin, kadowa, na pingin on i kapagikhlas ko di makaayon i galebek ngka oto kano galebekan o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Not counted. Oway, ma ikhlas a bo na, ikhlas a bo na oto maana nin, ha? Oway, ka pedsambayang, sambayang a layon. Ha? Oway, na da makaayon ito. Lo sa kano galebekan o Nabi tano Muhammad sallam. Ha, wa mutabi'atun Nabi, ala Nabi sallallahu alaihi wasallam, makaayon so galebekan a taw sa kano Nabi, pinggalebek o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na ini maana di ka makabid'ah, na nanto ba, na isa ito a shurut a kapegkatalima sa amal a mapiya. Isa ito a shurut a kapegkatalima sa kapagilmo, no kapagiyakin, kapaikhlas, na langon anto ba, na isa ba ito a shurut. Kailangan a makaayon. Oway. Mutabi'ah. Aya maana pakaamong, pakaayon. Ha? Wa mutabi'atu ala Rasul sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makaayon siya sa kano galbekan o Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Namba nai. Katalo. Nangin. Wa. Way. Ka di matalimi amal a taw a mapiya. Taman a di maadn i tlo timan ba niyan. Way, di matalimi kasadakahan ka. Aya bo tmalimo na banggaan angka on. Way, kapiya marakrakel. Na di tmanggi banggaan. Way, na di ngka masampay pahan. Mikaraka maka, lodop sa tlo timan ani. Nginto ba? Ikhlas. Ikhlas. Mutabi'atun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ha? Wa, ngain. Pasok kalimpangan on. Way, way. Wa? Wa mu'min aw? Muslim. Aya ini maana, na pangni ka pagikhlas ngka. Ndo kaonot ngka. Way, kano atoran o Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amay ka kena ka mu'min. Da kena ka Muslim. Na not counted. Di bahasan o Allah subhanahu wa ta'ala. Way, nasisita, na pd sa kano shurutul qabulul amalu salih, na mabaloy taw sa mukhlis, na ndo makaayon so galbk in kano pinggalbk o Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndo sekanin anto mu'min sekanin. Mu'min sekanin, atawa ka Muslim sekanin. Way, kapiya na galbk a taw amay ka rk a Muslim, na di pmbahasan o Allah subhanahu wa ta'ala. Di pmbahasan sekanin o Allah subhanahu wa ta'ala. Na isita, na tanodi no bnar. Ka pmbalinganan to samay, kagina na ogat mambo ka pangagir kita ron. Na ogat ron. Way. Na, na, na. Namba i kaisa, namba i tlo timan anto shurut qabul amalu salih. Tanodi no bnar. Ikhlas, mutabi'ah ala Rasul sallallahu alaihi wasallam, na ndo so mu'min so taw anto. Mu'min atawa ka Muslim ka. Na niya ba i mu'min ndo Muslim a mbidaya pon. Mbidaya pon. Na, ngin bidaya nin? Ngin bidaya na Muslim ago mu'min? Mu'min a palitaya. Na Muslim a di palitaya. Way, na nganin bo i Muslim. Na kena Muslim i nganin anto. Ka, kowan a, Muslim, na aya pitharo o Allah, aya pitharo o Allah subhanahu wa ta'ala, "La tamutunna illa wa antum muslimun." Way, da kano matag patay, tabiya Muslim kano. Da kano patay, tabiya Muslim kano. Na. Ogaid tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, na laisa kullu muslim wa mu'minun. Di kena langolangon a Muslim a mu'min. Ogaid a, ngin? Ha, kena langolangon a Muslim na mu'min. Ha, walakin, ha, kullu mu'minun wa kullu mu'minun wa muslimun. Langon a taw a mu'min na Muslim inan ba. Ha, langon a taw a mu'min sa Allah subhanahu wa ta'ala na Muslim. Ogaid a kena langolangon a Muslim na mu'min. Kena langolangon a Muslim a mu'min. Ogaid a langolangon a mu'min na Muslim sekanin. Way, sabotan. Na, na, na. Sabotan, alhamdulillah. Okay. Aya to sa maana sa shurut aniya. La ilaha illallah. Importante a bnar iniya. Way, importante a bnar i kasabotan i shurut o la ilaha illallah. Kapedsalig ka den. Katingkalangag ko na bnar i la ilaha illallah. Saltan anto ba, hadith o Rasul sallallahu alaihi wasallam, na, "Man kana akhirul kalam la ilaha illallah, dakhalal jannah." San den sa taw a aya den maoli a maontol in kano kapatay nin na la ilaha illallah, na dakhalal jannah. Makasorga. Ha? Makasorga. Ogaid na di maontol a taw i na niya tabiya na makowa niyan so sorot. Pangagi ka mona. Ha? Pangagi ka mona. Oway, ka ndog ka bagari yakin ngka. Oway, ndog ka mabaloy a mukhlis. Ha? Kapingi ka mukhlis a taw, amay ka di mangagi. Na. Na ikapat a shurut o la ilaha illallah. Ha? Na as-sidq. Ngin i pitharo a sidq? Oway, sidq na kadidtoan. Oway. Kadinidtoan. Allazina sadaqu. Batiya ako na. Ayatan. Allazina sadaqu. Allazina sadaqu. Ya'lamu. Ya'lamu. Ya'lamu ka. Oway, ya'lamunnal kadhibun. So manga taw a manga matidto, tig o Allah subhanahu wa ta'ala, na pd a reward o Allahu Ta'ala sa kanilan, na katawan iran, ha, i manga taw a pmbodor rkaniyan. Ha, manga taw a pamagakal sa kanilan. Na kasabotan a niya ba manga taw. Kapakatawan o Allah Ta'ala sa kanilan. Aya maana ba taw i, na di kapagayadi ka makatipo, namba taw, di kapagayadi ka malbot, pakatawan o Allah Ta'ala sa ka. Kaisa oto a reward. Alladhina sadaqu. Namba. Ayatan iniya. So Allahu Ta'ala i midtarosan, alladhina sadaqu, liya'lamannal kadhibun. Laya'lamannal kadhibun. Aya maana niyan na so manga taw a manga sidq. Na pakatawan o Allah Ta'ala sa kanilan so manga taw a pmbodog kanilan. Aya maana ipakilala o Allah Ta'ala sa ka. Sa pwede dn panod, di pwede ka dn panodolan. Na pakatawan iyan sa ka, tig ka, inangayan ako ni kowan anto i, na aya niyan pd daw na pagkandoli, kna ka matay ka niyan ba. Na di ka mo, tig ka di ako ron. Ka maso di, da ka, kna katiwatiwala ito a taw i. Oway, adn oto a malaki okit a katipo niyan sa ka maya, loka bo a. Oway, kna oto kandoli ko a pairo. Oway, ako di ptipon kani, na pakatawan o Allah Ta'ala ito sa ka. Mbalas so Allahu Ta'ala sabap sa di ka makaloba. Sabotan. Oway, sarta na niya bo ba i tmo ba anto si tepe na galalan a sahaba sa sidq. Ha? Abu Bakar. Si Abu Bakar Siddiq. Kandoken, mangimbnar a bnar skaniyan sa kano langon o bitiyaran o Rasulullah. Kagina, aya niyan anto kapangimbnar, tmo pn tig iyan ka sinogo o Allahu Ta'ala ini na so Allahu Ta'ala di somogo sa taw a dopang. Na di somogo sa makatipo. Ha, tmo ba anto, bineddoan dn skaniyan sa Abu Bakar Siddiq. Tayyib. Kalima. As-shurut an la ilaha illallah. Al-mahabbah. Ini mahabbah. Na, aya pd daw na mahabbah. Na mahabbatullah. Oway. Amay ka kalinian ka ron o Allah subhanahu wa ta'ala, na kapakairan on ka di kapatay ngka, montol ngka ba ini. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Amay ka kalinian ka o Allah subhanahu wa ta'ala. Na tmo ba anto pagapas na bnar i maadn ta sa kalinian o Allahu Ta'ala ka ndo ta ba ini a montol i. Ndo ta montol ba ini sa kano oriyan o kapatay ta. La ilaha illallah. Oway. Na. Ngain pn i shurut, ngain pn i pd, asbab, ngain pn so asbabul mahabbatullah. Qiraatul Qur'an. Ha. Ikaisa a sabapan, pgkano asbab al-mahabbatullahi ta'ala, na qiraatul Qur'an. Kapamatiya sa Qur'an, sa bitadabburi wa tafahumul ma'ani. Sa aya oto pd daw na mabaloy a kalinian ka o Allahu Ta'ala, a so kabatiya ngka sa Qur'an na mabaloy a ibadah. Mabaloy a simba sa Allahu Ta'ala. Na panon i kabaloy a simba sa Allahu Ta'ala? Kaisa na so niyat ngka, na aya ngka kapmbatiya ron na ndo ka makakowa sa pahala. Salta na ndo ka kalinian o Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kagiya na da dn mapiya a bitiyala liyo kano bitiyala o Allah Subhanahu wa Ta'ala. Da dn mapiya a bitiyala, aya tabiya na so bitiyala o Allah Subhanahu wa Ta'ala bo. Namba Qur'an ba nan. Tmbo banto, amay ka batiyan dn i Qur'an, tig o Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ngain? Fastami'u wa ansitu la'allakum turhamun. Amay ka batiyan i Qur'an ba niya, magizan i siya ba i batiyan i sa kapamandoa. Na lnk ka a bnar. Pakikin'g kano a bnar. Fastami'u. Pakikin'g ka a bnar. Oriyan a kapamakikin'g ko a, lnk kano. Da ko pnggosima. Oway, ka di ka makakin'g sa mapiya. Amay ka maritis kano bon sa pag-explain i pamando asal kano. Wa ansitu. Lnk kano kn, la'allakum turhamun. Para makowa no so limo o Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makowa no so lilini o Allah Ta'ala. Para apiya pn da i kazalkal mawto, montol so kalima la ilaha illallah. Niya bo i pagantisan on. Ha, once a montol a taw iniya. Tmbo pamito na linian o Allah Ta'ala skaniyan. Na linian i. Na anda i kalini ska, na makowa ngka dn so pasad i ska a sorga. Jannatul Firdaus. Inggay dn o Allah Ta'ala ska so pasad i ska a sorga. Oto ba, ikaisa. Na ngain? Qiraah Qur'an. Bitadabbur. Sa. Aya banto. Aya banto. Kapmbatiya sa Qur'an na mabaloy a kalinian kano a taw, panoliman ka a bnar sa mapiya i bitiyala o Allah Ta'ala niyan. Panoliman ka a bnar sa mapiya i bitiyala o Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maoli na paham ka sa mapiya. Ngin a maana na bitiyala o Kadnan anto ska. Ngin i maana niyan oto, kapidtaw niyan oto. Ngin oto kapidtaw o Allah Subhanahu wa Ta'ala i aqimus salah wa atuz zakah. Pamikir ka oto, ngin oto kapidtaw niyan ska oto. Ngin oto kapidtaw angka sato. Ha? Sambayang ka. Zakat ka. Ngin oto kapidtaw angka sato. Ha? Oway. Pamikir ka kon. Aya maana pangointa ka. Na, ikadowa a kasabapan na kalilini o Allahu Ta'ala sa taw, ha, wa taqarrubu ilallahi bin nawafil ba'da li fara'idi. Yani maana na ikadowa tig iyan a shurut, sarat, aya maito na asbab. Ikadowa tig iyan a asbab al-mahabbatullahi subhanahu wa ta'ala, na wa taqarrubu ilallahi bin nawafil ba'da li fara'id. Maana niyan na apa ska i makasikng ka kano Allah subhanahu wa ta'ala. Apa ska i makasikng ka lo sa kano Allah subhanahu wa ta'ala. Ha? Ngin pn so dalil a so Allah subhanahu wa ta'ala na aya mawatan i ogat sa lig. Time, time, kalang akon. Masoda. Why? Mawatan a bo nito. Naogat a bo nito. Why? Naogat a bo nito. Why? Mawatan a bo nito. Yani maana na di mapakay di mbalinganan i mawatan a niya. Kapagkawatan, pagkawatan. Pagkawatan, pagkawatan. Why? Oto ba? Giyoto i ikadowa anto? Wa taqarrabu. Okay. Oway, na niyan pn ba i ikadowa i. O, namba taman i ikadowa. Oway. Ikadowa tig iyan a sabapan a kalilinin o Allahu Ta'ala sa manosiya na siknan iyan so Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di niyan tangkaan, makin siknan. Maybe, di ba imbida na kagilek so Allahu Ta'ala, ndo kagilek sa, antaa i san i pagkagilek ngka. Ndo bo sa i pagkagilek ngka na aya mapiya na pagoyan on pn. Tangkaan. Oway, da so Allahu Ta'ala na kena pd tangkaan ka makin pd siknan. Ha? Oway, makin ka sikanin sikni. Lo tig iyan sa kano manga nawafil. Ngin i pd on a nawafil? Manga sunnah. Kano oriyan o manga faraid. Kagiya na siya ba katawan Ibenar-benar a masla sa ginawa ngka so Allah subhanahu wa ta'ala, nda i kapasad ngka dsambayang sa parado ka aden o manga sunnah a ba'diyah, na di ka matag moli, ya tabiya, na makapjunat ka mona. Nambo iya qabliyah anan. Ha? Na tembod a makaamong sindoken, kagiya na gagaw di gawmi wakto, na pakapjunat i taw anto. Kagiya na ipangapani mo sa toy. Ogaid o mika makapasad den, ka di pamoli ka inggolalan pon ini, na ped ito sa kapedsiken kano Allah subhanahu wa ta'ala. Oway, oto i ped a tanda sa asbab. Sabap pen ito ay kalini o Allah ta'ala sa taw. Ha, ka, oway, di ron pelo sa taw. Sano den sa ginawa no. Ijay no ginawa no. Nginan, pakapasad ko pedsambayang, na pakajunat kano. Oway, ya madakel, na di pakajunat. Ya madakel di makajunat, ha, ndoken. Labi so babay. Atawa ka pedsambayang sa mito, bagoliyan mo ni wata. Ha, atawa ka katotong ito, peganoser. Na nandi ka dyan, "Assalamu alaikum," mitindeg iran. Puro mi pong. Oway. Ha? Oway, atawa ka aden bisita niyan o mito ron ba. Mangkasa bo ni kabebakoy nin. Na temo ba anto so Allah subhanahu wa ta'ala, pinadtanan in. Ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah. Di no bagangga i katotong i pagaloganan. Di no bagangga i pamilya no, manga wata no. Sabap sa tadem anto so Allah subhanahu wa ta'ala. Oway. Si Imam Maliki. Si Imam Maliki, na iyan o kaangay sa lekanin na napasad i oras i pembatiya nin sa Qur'an. Once a maoma i oras i batiya nin sa Qur'an, na apingi ka da ka bisita na mag-excuse. Tig iyan a ampo mo ka na omi oras a kambitiya ini kano Allah subhanahu wa ta'ala. Kagiya na Qur'an, na san ka ba pakambitiya so Allah subhanahu wa ta'ala. Oway, san ka ba pembitiya sekanin. Sabotan a? May surah na pembitiya so Allah ta'ala. Qur'an. Basa Qur'an, ha? Oway, sa Qur'an. Oway, pendoron san a Qur'an ba ini. Pakambitiya ka san so Allah subhanahu wa ta'ala. Ogaid, hadis, na aden tinanto nin a pakambitiya ka so Allah subhanahu wa ta'ala. San sa surah Al-Fatiha. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sompatan ka nin, ogaid na di ngka kakineg. Hamdani ala abdi. Oway. Tawagan in so manga malaikat. Ino ba tig iyan, oripen ko ka pinogi ako ni menang. Ipembadog ka nin, no, sekano manga malaikat. Ni ko pasan ka dalos. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Hamdani ala abdi. Na towan to iya mapiya kabatiya sa Fatiha. Ha? Na kapakay bo ni kabatiya sa Fatiha. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Arrahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin. Wil. Kapakay bo ni. Wil, aya pinakamapiya. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Tuma'nina ka mendolo. Tileng ka mendolo ken, ni kapasad ngka. Na tawagan o Allahu Ta'ala so manga malaikat a tig iyan, pinogi ako mano mo oripen ko. Ndaw taw oto? Ikapila taw ron? Ikadowa, ikatelo ron. Ikatelo. Okay. Ikatelo tig iyan a asbabul mahabbatullahi subhanahu wa ta'ala, na at-ta'ammulu fi asma'illah. Panolimanen sa mapiya so langon den o manga ingan o Allahu Ta'ala, no so manga sipat in. Ha? Panolimanen. Aya maana na, aya maana, simasiman sa mapiya so ingan o Allah subhanahu wa ta'ala, wa sifatihi, no so manga sipat in. Panolimanen sa mapiya. Sa aya ba anto ped on a panolimanen sa mapiya so manga ingan o Allah subhanahu wa ta'ala, na amay ka mangni ka sa rekanin, na padogma ka so ingan in, lo kano rait, lo kano pangnin ngka. Padogma ka siran. Lo kano pangnin ngka. Oway. Pamakaya ngka pangnin i ikalimo kano Allah subhanahu wa ta'ala, na inga ren ingan o Allahu Ta'ala Ar-Rahman. Ya Rahman, Allahumma arhamna. Ya Rahman, ikalimo kami nengka. Hi sekaniyan a malimo, na ikalimo kami nengka. Oway, kailangan. Oway, kailangan a o masoot a pagtotogman i manga ingaran tolos a kano kapatawag sa rekanin. Katawag sa rekanin. Kaya mapasang a bnar. Tawagan angka so, ha? Ingaran o Allahu Ta'ala Razzaq, sa ya Razzaq, Allahumma ghfirli. Hi ska pamalizaki na ampon ako. Di mapiya ko ni kapito sa Kadnan. Oway. Ya mapiya na, ya Allah. Na da ntarn ka da mangan o Allahu Ta'ala Kadnan. Ogaid a siya so Maguindanao. Ntor may Maguindanao nin, kaya nin English a God. Ito. Oway, na nto may God ato. Na so Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na gona i Maguindanao ni God. Na Kadnan. Oway. Na ini maana, na ogaid a da ingan o Allahu Ta'ala mito mambo. Ino ba ingan o Allahu Ta'ala, ka da ingan iyan mito. Oway. Oway. Allah, Ar-Rahman, Ar-Rahim. Langon anan ba. Patotogman. Oway. Tuhan manem na. Siya sa peda. Oway, na Tuhan. Na da bo ngano ka na Tuhan. Ogaid a ntomba i maana. Na ped on angka to Allah. Na torong ba i kapamaana angka. Okay. Sabotan. Panolimanen sa mapiya. Oway. Ngayon, pansoidya ko sa kano kagay. Tenga na Nabi. First class i kataw nin ka-writing kano manga ingan o Allah Subhanahu wa Ta'ala. So Nabi Allahu Adam alayhis salam. Sa ngkai dalil? Wa 'allama Adama asma'a kullaha ila akhiril ayat. Nam ba imama, aya ini maana na labit o Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tidto ren, na sabotan in so manga ingan o Allah Subhanahu wa Ta'ala. Taib. Ngayon pan. Isabap a ikalini o Allahu Ta'ala sa kano? At-ta'ammulu fi ni'amillah. Ha? Oway. Ni'amillah. Kapat na jolimanen a taw so manga limo o Allahu Ta'ala sa rekanin. Ha? Kakointaan in sa mapiya. Pamikilin, ka ndo kaomanan so aqidah, ndo kaomanan so paratiyaya in so Allahu Ta'ala. Ngkai manga limo o Allah Subhanahu wa Ta'ala a da i tapangointaan a taw. Ha? Kisanan a ruh. Langon a niya ba aya limo o Allahu Ta'ala sa ka. Limo o Allahu Ta'ala sa ka aden mata angka makailay. Limo o Allahu Ta'ala sa ka aden tangila angka makakineg. Ha? Aden ilong angka a mataw mapadsanggaya sa mamot anggo mado. Ka di mapakay a matag aden ilong angka na di makabaw. Kapiya mado a kenang. Katinga makamon ini, ka kena bo mado, mamot a bon. Oway. Na masla ba inan a manga limo o Allah Subhanahu wa Ta'ala, da i tapangointaan a taw a Muslim. Da i tapangointaan a taw a paratiyaya kano Allah Subhanahu wa Ta'ala, ka makaoman ba inan sa paratiyaya, makaoman sa bagel a kaparatiyaya kano Allah Subhanahu wa Ta'ala, sarta na ped ito kano manga asbab a mahabbatullah, ikalini o Allahu Ta'ala sa reka. Okay. Ngayon pan. Ha? Wa dawamu, kalima, wa dawamu dhikrillah. Kailangan na tatapen so katadem kano Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tatapen so katadem sa kano Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kena ndo bo katademan, amay ka aden lido na ginawa, atawa ka gagilkan ka, aden bagyo, aden sambel a pakaoma, na tig ka so Allahu Ta'ala bo matoron. So Allah Ta'ala bo tig ka matoron. Inonta da bo na penggowanan ka. Pagata ka mbamika. Na da bo na penggowanan ka. Okay. Na langon anan ba na pagapasen i pakalimpasen i tadem sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tademi ino, so hadis al-Qudsi, tademi ako, tig o Allahu Ta'ala, sii kano timpo a sak, aya maana niyan na kasimpitan kano. Ha? Aya, sii kano timpo a kapiginawa no. Tademan ko benen sekano kano timpo a kasimpitan kano. Okay. Na niyo oras a? Alas 11. Na malno a bo ni tapay ani. Oway.